Агәаҭарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп аруаа разыҟаҵашьеи аибашьыгатә техникеи аҵара-материалтә базеи рҭагылазаашьа зеиԥшроу еилкааны аԥхьаҟатәи ауснагӡатәқәа рызгәаҭара. Гәдоуҭатәи амотохысратә баталион аҟны имҩаԥыргоз агәаҭарақәа анапхгара рзиуан атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Раԥхьа еилыркаауан аруаа ашьаҿеиқәшәала рныҟәара арратә ԥҟарақәа иахьынӡарықәшәо. Иара убасгьы афицарцәеи асолдаҭцәеи ирыхәҭоу арратә шәҟәқәа ныҟәырго иныҟәрымго. Аруаа руалԥшьа анагӡараҿы акраҵанакуеит рыбзазаратә ҭагылазаашьа аиҿкаашьа, рыкрыфарачара шеиҿкаау, уахынла иахьыцәоу ауадақәа зеиԥшроу. Ари аус аганахьала ицәгьам аҭагылазаашьа ыҟоуп абаталион аҿы, ианаамҭоу ирыԥсахуеит рцәарҭа амаҭәа. Абри призыв ҿыц иааиуагьы, ҿыц ииауа, агьинас измауа, иҟоу аслужбаҿы уигьы ҿыц иауа, еицдәықәларц азыҳәан аӡәы итәы аӡәы имго. Ҩынтә иҟалоит абарҭ шықәсык ахь. Шықәсык ахь ҩынтә иҟалоит, ааи. Абри асрок анааилак ашьапахьы ииасуеит, егьиахаӡом, абарҭ ҳарҟәаҵуеит. Шәгәаԥхома? Аруаа есымшатәи рыԥсҭазаараҿы еснагь абџьар аныҟәгара аҭахӡам. Убри азоуп архәҭаҿы атанкқәеи аибашьыгатә машьынақәеи ирықәдыргылоу апулемиотқәеи иара убасгьы автоматқәеи ирыцқьаны иахьахәҭоу аҭыԥ аҿы иҵәахны изрымоу. Ари абџьар ҵәахырҭа аӡәгьы дзыҩналаӡом. Уи азы аҭакԥхықәра зду афицарцәа рнаҩс. Абџьар аҵәахышьа ахәшьара бзиа аиҭеит аминистр. Архәҭаҿ убасгьы ирымоуп арратә машьынақәа. Дара зегьы иахьахәҭоу аҭыԥ аҟны ахыбрақәа ирыҵагылоуп, ианаамҭоу аус руртә еиԥш еиқәшәоуп. Ахыбрақәа ирыҵагылоуп убасгьы атанкқәеи аибашьыгатә машьынақәеи. Ари аҭыԥ рыхьчоит уахгьы-ҽынгьы асолдаҭцәа. Аибашьыгатә техника ахьгылоу ашҭахь аӡәгьы дҭарыжьлаӡом, дара зегьы амҳәыр раархоуп. Аҭагылазаашьа са сахьахәаԥшуала хар амаӡам, ацхыраара рҭахуп. Нас уи атехника техникоуп, арҭ зегьы аибашьра иалҵыз техникоуп, аӷа ицәгьазоуп. Иахьа ҳара, нас, ана амагазин аҿы ҳнеины иаҳзаагаӡом иара иаҭаху амаҭәахә, абра акы иамхуа, аҽакы иамхуа, абас алоуп. Аха уақәгәыӷыртә иҟоуп иахьа иҳамоу атехника. Ҭабуп ҳәа расҳәоит, абра имаашьаӡакәа, ицәыԥхамшьакәа, руалахәы маҷзаргьы, гәык-ԥсыкала иадгылоуп афицерцәагьы, асолдаҭцәагьы, аҳәсагьы, ахацәагьы. Архәҭаҿы аус луеит амедицинатә еиҳәшьа. Уажәтәи ачымазара ҿкы иҟоу инамаданы, есышьыжь лара аруаа ршоура аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәалҭоит. Есышьыжьымҭан иаҳшоит ртемпература, агәабзиара хәыҷык измам, командир части амашьынала иаҳгоит авоенный госпиталь ахь. Иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, ахәшәқәа есымзы иҳауеит. Ас еиԥш агәаҭарақәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит егьырҭ архәҭақәа рҿы. Ҳара абыржәы планс иҳамоуп, ҳчастқәа зегьы абри иахьа ҳшааз еиԥш ҳарҭаауеит, уи зегьы планла иҟаҵоуп, иаҵаҩуп, ишахәҭоу еиԥш зегьы ҳрылымскәа ҳхынҳәӡом ҳашьҭахьҟа. Зегьы гәаҳҭоит, абри иахьа ишгәаҳҭаз еиԥш, иахьа ара аӡәы дгәаҳҭоит, аӡәы ҳиацәҳәартә акәӡам ҳшааз, иҟоу шыҟоу гәаҭаны, ацхыраара ахьынӡаҭаху ираҳҭарц азыҳәаноуп. Атәылахьчара аминистрра анапхгара убасгьы иаҭааит Гәдоуҭатәи арратә комиссариат. Араҟа еилыркаауан аҿар арра маҵзура ашҟа рнаԥхьара аусқәа шеиҿкаау. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы аҽазыҟаҵарақәеи агәаҭарақәеи рымҩаԥгара иацҵоуп сынтәа. Аруаа рзыҳәаны амш цәгьа, амш бзиа ҳәа иҟаӡам, дара еснагь иазыхиазароуп аԥсадгьыл ахьчара. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.